Dimissionis de Uccheddu, sa scuadra de guvernu de su Movimentu Cincu Isteddus in Carbònia perdit un'atru arrogu. A distàntzia de dus mesis chi s'est dimìtia s'assessora a is servìtzius sotzialis Arianna Vinci, pustis arrempratzada de Loredana La Barbera, ariseru s'est dimìtiu su presidenti de sa cummissioni cunsillera de is traballus pùblicus Mauru Uccheddu, chi at a mantenni però su rolu de cunsilleri comunali. E duncas un'atra ausèntzia po sa majoria Cincu Isteddus, in logu de Mauru Uccheddu, cumenti a presidenti de sa cummissioni, ant nomenau a su cunsilleri Angiulu Rosas. Interrogatzioni parlamentari, Sa senadora Manuela Serra de su Movimentu Cincu Isteddus at presentau un'interrogatzioni parlamentari asuba 'e su tramudu de s'unidadi de ginecologia e ostetricia de s'uspidali Sirai a su CTO de Igrèsias. Custa sceda, afrimat sa senadora Serra, no at a essi sena cunsecuèntzias siat po su chi pertocat s'amparu de su deretu a sa saludi de is tzitadinus, siat po s'amelloru berdaderu de su servìtziu. Sa senadora sighit narendi, S'uspidali Sirai est calificau cumenti a dipartimentu de emergèntzia e acetatzioni. Segundu custa classificatzioni, pigat tzertas caraterìsticas in òrdini a is servìtzius sanitàrius presentis e cumbidaus. In mesu, ddoi depit essi a marolla a marolla ginecologia e ostetrìtzia e niu ostètricu. Arriscu inundada po su Riu Cannas. Emergèntzia Riu Cannas in Carbònia. Ddoe at un'ispètzie 'e padenti in mesu 'e s'arriu. Su tretu de s'arriu chi gruxat bia Mazzini acanta 'e su campu sportivu Santa Brabara. Erba, matas e àliga de ogna genia funt depositaus in su letu 'e s'arriu. Sa presèntzia de s'erba frimat su curri de s'àcua e custu ndi at a podi bogai problemas grais. Problema mannu est donau de su fatu chi àliga e erba ant lassau pagu logu po passai s'arriu e in s'atopu de protzida forti su riu ndi at a podi bessì a unda, fatu giai acontèssiu, intre atras cosas, in Carbònia in su mese 'e ladàmini de su millenoixentunoranta. Atòbiu de is sindacalistas cun Pigliaru, Crasi a is undixi e mesu is sindacalistas de s'Alcoa s'ant a atobiai in Casteddu cun su presidenti de sa Regioni Frantziscu Pigliaru. S'atòbiu dd'ant pediu po dibati e agatai unu resurtu po sa dibata Alcoa. In particulari, s'intentu est su de punnai is istitutzionis po chi agatint po su duamilla e dexiaseti puru su dinai po pagai is illebiadoris sotzialis chi si bincint su trintunu de su mese idas chi lompit. Is traballadoris Alcoa pedint de ddus ponni a intru de is naradas polìticas ativas de su traballu. Corteu contras a s'ismenguada de sa sanidadi. Tocat a assegurai a lestru sa calidadi e sa cumprida de is servìtzius sanitàrius a is tzitadinus. In su Sulcis Igresienti puru s'abetat unu desafiu de importu cun s'aficu a aguantai e afortiai is presìdius ospidalerus a intre su distretu. Aici at nau su cabugrupu regionali UDC Giuanni Luisu Rubiu, chi at pigau parte a su corteu de su movimentu Arretza Sarda Sanidadi Pùbrica, chi disìgiat unu mudòngiu de inderetada in su pranu de s'assetiu de su sistema spidaleru cuncordau de sa Giunta Pigliaru. S'arrapresentanti de su tzentru no at dudau in sustentai s'arrennegu de su Sulcis Igresienti, aguantendi a su Cumitau Unius po sa Sanidadi de Igrèsias. S'arriscu in su disinnu nou est sa declassada de is ispidalis de s'internu, a referèntzias de su territòriu e cun su repartu chi cun repartus scusai chi arrapresentant s'ecellèntzia de sa sanidadi. Pensai sceti a is crititzidadis de su CTO de Igrèsias e de su Sirai de Carbònia, cun su tramudu de is repartus e s'ismenguada 'e is servìtzius destinaus a is passientis. Unu trèulu chi est boghendindi una gherra de campanili sena sètiu chi no fait a ddu crei. Ddoi at in prus s'atopu de is ispidalis de Isili e de Sòrgono, seguru no est cussu s'intentu de s'Asl ùnica, serrat Rubiu, tocat a aguantai e salvaguardai is servìtzius sanitàrius de su logu, transendi s'arrespàrmiu fatu sena lògica e is isferritadas a is servìtzius ispetzialìsticus.